Түріктердің әскери істердегі жетістіктері жайлы айтқанда, мынандай бір қызықты жайтты ескеру керек. Қазақ үйді ойлап тапқан түріктер екенін екінің бірі біле бермейді. Құрамалы киіз үйді көшпенді халықтар әлі күнге дейін пайдаланады. Түріктерге дейінгі Еуразия далаларындағы баспаналар басқаша болған, саптар, күймелі арбаны, ондар күмбез тәрізді шатырларды мекендеген. Ондай баспаналарды үлкен арбалармен алып жүрген. Таулы жерлерде олайша көшу үлкен қиындықтар тудырған. Жылдам жиналатын керегелері бар түріктердің киіз үйі өте ықшамды болды.